المرأة العراقية امرأة طموحة مبدعة محبة للحياة مبادرة، عانت من مصاعب في مواجهة الحياة منذ الخليقة، لكنها بقت مبدعة ومشرقة ومن أوائل الرائدات في الشرق الأوسط النساء العراقيات، فكانت منهن الأديبة والملكة والوزيرة والطبيبة والمهندسة، وعانت كثيرا في خلال سنوات الحرب، حرب الخليج الأولى وحرب الخليج الثانية والحرب مع إيران، ولولا المرأة العراقية لما بقى العراق قائما إلى هذا اليوم. بعد احتلال العراق عانت المرأة من إلى محاولات الضغط عليها والتشدد وفرض آلية جديدة، عانت من الطائفية والعنصرية والتهميش، رغم أن في الظاهر أن الدستور يمنحها حقوق مساوية ويمنحها امتيازات، إلا أن ذلك كله بقى حبر على ورق. هذا لا يعني أنه لم تبرز نساء قياديات وسياسيات، لكن العقلية الذكورية المهيمنة عن طريق الأيديولوجيات المختلفة التي تحاول الكتل السياسية من خلالها السيطرة على عقول الشعوب، ونحن نعرف جميعا أن الدين هو أفيون الشعوب، فنجد أن النساء عانت من الأيديولوجيات سواء القاعدة، داعش، وفي مناطق الوسط والجنوب أيضا عانت من الضغط ومحاولة تحويل المجتمع من مدني إلى مجتمع ديني. كل هذا أدى إلى تدهور وضع المرأة على أسس غير سليمة، والمرأة حاليا تصارع من أجل النهوض بواقعها. جائحة كوفيد عندما جاءت أضرت بالمرأة كثيرا، إذ برزت مخاطر أخرى مثل مخاطر العنف المنزلي والعنف المستشري، وخصوصا استهداف النساء، كذلك أدى إلى حرمانها من التعليم. عصر التكنولوجيا ساعد المرأة كثيرا في رغم أن له سلبياته وإيجابياته، إلا أنه ساعد المرأة كثيرا على الاطلاع ومعرفة ما يجري حول العالم، ولها الريادة في ميادين كثيرة. فنجد أن النساء حاليا صوتهن يعلو وهو صوت الحق حقيقة. لا ننسى معاناة العراقيات في ظل داعش وفي ظل الحروب الطائفية والحروب الأهلية التي تحصل في العراق، وحاليا في ظل الفساد المستشري وحرمانها من أبسط حقوقها في العيش الكريم، حرمانها من التعليم، حرمانها من الاستقلال الاقتصادي والعمل والمشاركة في الحياة العامة. نتمنى أن يتغير هذا الواقع. عندما شاركت المرأة المصرية بأعداد كبيرة في ثورة 25 يناير وفي الموجة الثورية الثانية في 30 يونيو 2013، كان لدينا تصور أن المرأة المصرية سوف تكون موجودة في المراكز العليا لصنع القرار في مصر، ولكن ما حدث بعد ذلك أنه تم استبعادها تماما من اللجان التأسيسية لوضع دستور 2014، وتم استبعادها من القوائم المنتخبة في أول برلمان بعد الثورة، وتم استبدال المرأة المصرية بشخصيات موالية تماما للنظام، وعليه استبعدت المرأة المصرية صاحبة الفكر وصاحبة الثقافة وصاحبة الموقف السياسي الناقد أو المستقل من أن تكون شريكة في صنع القرار السياسي. هذه واحدة. أما الثانية فالمرأة المصرية تعاني حاليا من قمعين متوازيين. القمع الأول هو قمع المجتمع الذي ينظر إليها في حركتها وفي قرارها وفي ملبسها وفي عملها كنظرة ذكورية تماما. فما زالت المرأة المصرية تعاني من وضع ثقافة ذكورية سلفية تنتمي إلى عصور الجاهلية الأولى. في هذه ثقافة موجودة في المجتمع المصري، لا أقول أن كل المجتمع المصري هكذا، ولكنها ثقافة ما زالت موجودة. ولا أنكر أيضا أن ثورة 25 يناير استطاعت أن تجعل المرأة تمتلك زمام أمرها وتنهل من الحرية التي شاركت، جعلتها تشارك في الثورة. وما حدث في تركيبة المرأة المصرية بعد الثورة يختلف تماما عن ما قبلها. فنجد بنات كثيرات جدا أصبحن يشعرن الآن بأنهن صاحبات قرار وممتلكات لزمام أمرهن. نجد بنات كثيرات جدا تخلصنا من غطاء الرأس الذي هو الحجاب، وأحسسنا أن سقوط جماعة الإخوان المسلمين في مصر سقوطها وجدانيا وأخلاقيا خلصهن من هذا الغطاء، وأحسسنا أن مجرد خروجهن ومشاركتهن في الثورة يجعلهن يمتلكن قرار حياتهن، وبالتالي تخلصنا من غطاء الرأس. هذه واحدة. أما الثانية فالمرأة المصرية الصحفية، وأنا صحفية، تعاني الآن من الخوف وإمكانية السجن. لدينا صحفيات كثيرات تعرضنا للسجن وما زلنا قابعات في الزنازين بسبب رأيهن السياسي. وللأسف نقابة الصحفيين ليس لها دور محسوس، ولكنه دور مقيد دائما في الدفاع عن الصحفيات والصحفيين المصريين. في ارتفاع رهيب في أسعار السلع والمنتجات، أصبحت المرأة المصرية الآن في معركة يومية من أجل توفير متطلبات أولادها ومتطلبات بيتها ومتطلبات لبسها ومتطلبات حياتها البسيطة، في ظل ارتفاع رهيب في أسعار السلع والمنتجات. وأظن أن هذا الخلل الحادث والذي أربك حياة المرأة المصرية سوف يؤثر تأثيرا كبيرا على المجتمع المصري. فلن تستطيع المرأة المصرية، ونحن داخلات على شهر رمضان الكريم، لن تستطيع تدبير احتياجات بيتها. Salvegera yekemîn ya şehadeta heval rêheval Hefrîn Xelef weke qirkirineke li ser jin hate kirin. Salvegera yekemîn de 2020 hate avakirin weke însiyatîfekê di asta Rojhilata Navîn û Bakurî Efrîqiya de hate vekirin. Bi beşdarbûna 35 jinên di asta rêxistinên jina de, kesayetên siyasî de her wiha hate beşdarkirin û hate ragihandin di 2020 de 12 cotmehê de weke salvegerê mijarê wê li dijî dagirkerê qirkirinê jin ku jinên di asta cîhanî de em dibînin çawa qirkirineke ji destê sîstema tê kirin ser wa lê me xwest taybet bi însiyatîfa Rabîta Jîn li Libnanê ev însiyatîf dane meşandin ku raghênin da ku em karibin hevgirtinekê va jina re bikin ji ber di asta Rojhilata Navîn Bakurî Efrîqiya em dibînin rewşa herêmê yanî ev 11 salê têkoşîn û şoreşên li Tûnisê dest pê kir heta em bêjin roja îro berdewam e çi qasî jin tedeyên xwarî çi qasî jin têne hedefgirtin em karibin bi vê însiyatîfê armancine hevbeş bidine çêkirin têkoşîneke hevdibeş di van mijara de bidine avakirin. Her wiha em dixwazin zêdetir bikin hinekî astengiyê ziman jî hene mesela herî zêdetir zimanê erebî tê bikaranîn lê gerek bêje ji Tirkiyê weke beşdarbûn hebe ji aliyê Îranê ku têkoşîna Îranê herî zêde weke têkoşîneke di asta şoreşeke jin hate meşandin her wiha têkoşîneke çi qasî bi navê ol tundiya li ser jin didine meşandin. Hinekî astengiyê me yê ziman jî di vî milî de hene niha ji Tirkiye beşdarbûn heye lê em dikarin car car wergerênin lê beşdarbûna di aliyê Îranê de hinekî zehmet e. Em dixwazin di asteke berferehtir de bidine meşandin ku dewletê dî jî tê de beşdar bibin. Mesela niha. Rojhilata Navîn û Bakurê Îfrîqiya ne hemû dewlet tê de beşdar bûne. Hinek dewletê weke ez bêjem herî zextê jina ser tê kirin lê em dizanin heta asta dawî de jî li her derî zextên him civakî bê ji him aliyê dagirkeriyê bê ji aliyê sîstemê de bê. Ji ber em nabêjin tenê dewletên ku herêmên aliyê dagirkeriyê tenê ve em dibêjin hemû zextên ku di asta sîstemê de jî têne pêkanîn ku em karibin rêbazine hevbeş bidine meşandin û him çalakiyên hevbeş bidine meşandin ku em karibin him guherînên bidine çêkirin him ku em karibin bibine destek jî ji re. Belkî şoreşa Rojava şoreşeke yanî yanî zû de dest pê kiriye. Ne em nikarin bêjin tenê bingeha xwe ji şoreşa Sûrî kişandiye ji ber rêxistinên jinan ji berê de jî bi şêwazekî weke Kongra Star bi navê Yekîtiya Star bi şêwazekî veşartî da meşandin jî ku îro destkeftiyek gelekî mezin jî çiqa destkeftî jî hebin em dibînin di sedsaliya 21emîn gelek destkeftiyê jina di asta cîhanî de hene hem tekoşînê wa di asta cîhanî de hene çiqa firset û destkeftiyê hene jî ew qasî xeteriyên mezintirîn ser va şorişa heye ser va destkeftîya heye ji ber sîstema desthilatdar di asteke sîstema gerdûnî de xwe daye meşandin heger em rê û rêbazê xwe weke jina tengav bimînin di asta herêmî de bimînin em ê nikaribin guhertinekê di wê aliyê hişmendiya sîstemê de bidine guhertin ji bo wê gerek em jî xwe di asta sîstemê de birêxistin bikin belkî di konferansa Berlînê de jî yanî gelek cara konferansa duwemîn ya cîhanê de mijarê konfederaliya jinên demokratîk hate nîqaşkirin jî lê rastî em jî hinek zemînên wê bidine avakirin di asta Rojhilata Navîn û Bakurê Îfrîqiya ku em karibine gavekê ber konfederaliya jinên demokratîk bi hemû netewê xwe, bi hemû olê xwe, bi hemû mezhebê xwe ji ber nijadperestiya ku em bêjin di herêmê de hey her hiştine ku gel xwe bi xwe bihevxin lê di mijarê jina de tundiya ser jina de em dikarin bêjin em dikarin deriyên tifaqa bidine çêkirin û hinekî mijarê hişmendiya sîstema desthilatdar bidine şikandin. Her wiha mijarê ol de mijarê herî balkêş e ku tê nîqaşkirin îslama siyasî her dem ku tundiya zêdetirîn ser jina didê avakirin weke rêbazekê her ku jina bêdeng bike em karibin alternatîfê wê jî bidine pêşkêşkirin. Ji ber rastî hem hişmendiya desthilatdar ku em dibînin ji aliyê Îsraîlê ve tê meşandin weke ev Filistîn herêmeke dagirkiriye mijareke dozeke giştî dozeke erebiye Sehra el Xerbiyê heye yani herêmeke dagirkiriye em bêjin Rojava Bakur û Rojhilatî Sûriye yani giştî Sûriye çiqa herêmê wê hatine dagirtin belkî ev weke balkêş berçav dagirkiriye lê rojane li Iraqê êrîşê cuda cuda têne kirin hedefgirtina jina tê girtin hedefgirtina jina di Bakurê Kurdistanê de bi giştî Tirkiyeyê de tê girtin asta tevgera jin de ku rojane girtiyên siyasî hene ev hemû mijarê tekoşînê ne her wiha di aliyê di civakê de hişmendiya ku her dixwazê jina tune bike li mijarê tekoşîna zagonî di gelek cihê ciha de heye meselen Libnanê de rojane meşin hene meşê jina hene ji bo bi destxistina mafê jin heye li Tûnisê gelek destkeftiyê wayê bi dest xistine niha xeteriyên ser wa destkeftiya heye ev mijarê her tekoşînê ne ku em karibin hevbeş vê tekoşînê bidine meşandin. Belkî weke însiyatîfekê hate meşandin lê me xwest em bi rêxistin kin vê însiyatîfê ji ber rastiyên tundî û dagirkeriyê xilas nebûne lê zêdetirî wê em dibînin her rewşa dagirkeriyê û êrîşa zêdetir dibe her taybet va her du salê dawî de em bêjin çiqasî hedefgirtina jina çêbû şermezarkirinê vê çalakiyên va tê meşandin ji bo em çawa karibin yanî tu bêjê heger yanî însiyatîf giha armancê xwe negiha ji ber ev xeterî herdem hene û li ser her welatî hene cûr bi cûr ser welata hene yanî belkî tundî rêbazê wê tê guhertin lê eynî hişmendiye ku çawa karibin em wê hişmendiyê bişkênin yanî di asta tekoşîna jina de nemînê asta kesayeta de jî xwe berdê di nav civakê de ku ev jinên di civakê de jî karibin xwe birêxistin bikin. Ji bo wê jî yanî fikrekê me hebû ku em vê însiyatîfê birêxistin kin, xurttir kin, hevgirtina wê bêhtir çêkin. Ji bo wê koordinasyoneke wê derket. Koordinasyona wê jî ji herêmê herî zêde bin dagirkeriyê de em bêjin Sûriyê ye. Bi navê Kongra Star yanî em tê de beşdar dibin. Her wiha li Filistînê koordinasyona wê heye û Sehra El Xerbiyê ji sê kes e. Her wiha ji bo em karibin birêxistin bikin komîtî xwe didê avakirin. Di cihna de mesela em bêjin Libnanê, Îraqa, Sûriyeyê komîtî berferehtir komîtî wê berferehtir in. Dewlet nade ser asta hinek rêxistina hene em dixwazin zêdetirîn berfereh bikin. Hinek dewlet hene hê tê de beşdar nebûne xebatê me hene ser ku em berferehtir bikin. Her wiha di asta sîstem û mekanîzma wê ya kar de jî di komîtê xwe ava kir, komîta ragihandinê û belgekirinê. Hinek muşkilê me yê di vî awayî de heye yanî ji aliyê sîstemê xeteriyên ser jina hene. Yanî ez bêjim jineke ku daxuyaniyekê bide yan çalakiyekê li dewletekê bike tê girtin ji aliyê sîstemê de ve ji ber wilo metirsiyê ser jina hene rastî heta dengê xwe bidin. Ji bo wê em ji aliyê xwe ve ku bûyerek tê qewimandin em yanî kesên mayî em karibin çi çalakiya bikin. Rêbazê cuda ji çalakiya re hebû. Belkî derfetê me weke Bakur û Rojhilatî Sûrî zêdetir hebû em çalakiya tê de bikin. Li aliyê wê dî zehmetî zêdetir hebû. Lê di hemû mijarê bûyerên kuştinê jina de, di mijarên salvegerên rojê jina herdem daxuyaniyê me sekinê me hene. Her wiha di mijarê cuda de panêl têne darxistin. Her wiha hem em karin bêjim tehaluf neda heye di asta Rojhilata Navîn û Bakurê Îfrîqya ew jî sal û nîveke wê hatiye damezrandin. Ji ber armancê me yê hevbeş hebûn em weke însiyatîfê me biryara xwe bi da endamtiya wir jî em weke endamê tehaluf nedayîne jî. Ji bo wê em dixwazin rastî hinek mijarê di aliyê pratîk de niha hinek zehmetî me hene di aliyê çûn û hatinê de jî. Yanî em mijarekê em di asta tensîqê de ne bi hev re di mijarê cuda de meselen ji aliyê Efxanistanê têne hedefgirtin, Îranê têne hedefgirtin her dem helwestî me cûr bi cûr cuda cuda hene. Lê em dixwazin gelek cara werin cem hev jî. Lê ji ber em dorpêçkirî ne, mijarê me yê hemû jinên siyasetmedar in gelek cara astengiyê wayî çûn û hatinê hene ku bigihine hev. Ji bo wê xebatê me herî zêde di rêya online de tê meşandin. Gelek belav bibike û gerek yê dî jî ezmûnê xwe em ji hev bigirin ji ber wilo gelek cara di asta panêla de em van mijara bi hev re nîqaş dikin û gelek cara jî destkeftiyê hev em fêr dibin û wa ji wa ezmûna dikine mîras ji xwe re yanî tekoşîneke jin li ku dera dinyayê çêbûbê dibê em jî bibê mijarên yanî destkeftî ji me re jî yan qezencek bê ji me re jî yanî bandor dikê hev em nikarin bêjin bandor nakê li hev. Yanî ji ber şoreşa ku em ser xwe bêjin şoreşa Rojava yanî bandora me ji tekoşîna jinê berê me hebû yê di asta Kurdistanî de tevgera jina Kurdistanî. Mijarê tekoşînê ye. Yanî em nikarin di yanî di însiyatîfekê û di roj û şevekê ya sê sala de pêk bênin. Ji ber yê me em tekoşîn dikin yê terefên dagirkirê yê qirkirinê dimeşînin hemû serwerî destê we de ye hemû di asta sîstem û dewletê de xwe bi rêxistin kirine. Ji bo vê hêzeke meztirîn, berpirsyartîke meztirîn ji me tê xwestin. Û em xwe yanî di asteke kesayeta de nikarin bikin, rêxistina de jî nikarin bikin. Em dibêjin gerek di asta civakê de yanî qewmandinek, hejandinek çêbibe ku karibê beramberî ve. Belkî şoreş çêbûn, di asta Rojhilata Navîn de şoreş çêkbûn, bes alternatîfê wa yê çareseriyê nebûn, alternatîfê çareseriyê nebûn, bi ser neketin. Em bêjin gerek em alternatîfa diyar bikin, gerek em pêşengtiya wê bikin.